Hola a todos, les mando un cordial saludo. ¿Habían escuchado alguna vez sobre la lluvia de estrellas de las Perseidas? La lluvia de estrellas de las Perseidas será un espectáculo astronómico de los más impresionantes del año, el cual se podrá ver desde esta noche en todo el mundo, aunque en una menor cantidad en el hemisferio norte, mientras que en el hemisferio sur tendrá una mayor visibilidad. De acuerdo con el Observatorio Astronómico Nacional de España, el mejor momento para observar la lluvia de estrellas en el continente americano serán las noches de hoy miércoles 11 al viernes 13 de agosto al anochecer, una vez que esté oscuro y antes de la salida de la luna. Se podrán observar hasta 110 meteoros por hora. Y bueno, si no te quieres perder este increíble espectáculo, saca tu silla, cómprate una soda y unos totopos. Busca un buen lugar lejos de la luminosidad de la ciudad, y si tienes suerte de tener cielos despejados, vivirás un momento inolvidable. Y bueno, esto ha sido todo por hoy. Me despido. Hasta la próxima.